Lakh mahamaya constituency keparlo virwar hanse Rajen Timung kahumri dang. Patumi paya ceklo ni pai ingkoi ratroksi Lakh mahamaya constituency keparlo virwar hanse Rajen Timung hanse radatumpen cethan cimum ajaime kepadopon. Pini bangso maya long Rajen Timung aphan EPHLC expel mati karplung alama puthak hai hui sitami kachitong radatumaphan thantikan. Rajen Ferangke aphan kapachini ponalam theke nili EPHLC Central Committee atmaphan tuning ripiklo lapen jai kathar aphan sita tongjer pen tallo palelo sita nili phan nangdia lapen kachipa kengji aphan ning hang he pusi Rajen Timung pen lam the chipak langpon lapen Karbi Anglong aratum nili phan CEM tuliram rong hang along pen 30 crore atangka chuandet pu akoi nangki piatum dopeklo sita labang solam ke aho kali nilijong si CEM tuliram rong hang along pen tangka chuan bek pulote ang thek nang paklang non pusi Rajen Timung pachini po lapen non malom CEM tuliram rong hang pen nili phone ka chingki voice recording penang an chithanglo lasi labang so voice recording abang ka chingki ke cheng pen alam hai hui sita pilap tha laso kaching kia hut kumat nisi kedoma lada klang lapo pusi Rajen Timung pachini pon pini bangso jai me ke padwa long kadu kabe bang pharo si doji pusi pachini Rajen Timung pachini pon lapen kursing Timung niliphan prengdo pusi tame niliphan social media pen ke kache hang chot ke chok che jongsi preng che hang ji pulote niliphan nang chitong non kalite nili hem bang non pusi pachini pon lapen Rajen Timung aphan EPHLC searching base tami Rajen Timung aphan kepa thiji pusi ahem dam pen ke ther dam pusi Rajen Timung Ferangke aphan pachini pon tangte nona bangke ang tonalam Rajen Timung Ferangke aphan kapachini ponalam thele arjupon lona Denarong pen nili tuma Ferangke arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong ini mai pedeng kunung Apransi nang itu media akorte doan pandame akero party lo pini nili tu da mahamaya constituency long da jasemet virwar habar ram hanse di da labang so arong long itu nang kahumri mate so habar nang kahumri ke alang itu nang chophateng menili tu wang lo kedam tang 18 July 2025 niliphan EPHLC pen expelled penatri dak arara tumtami ajahak ning nang che thedo posi kosong ku pen ma puklar daklam chingki che thanang posi alang litum niliphan ang hang lo lapen ini tum adu ko be chingki che thanong lo pen nili ahok alam sinang litum thu dia hoi tami nili peklang lo lapen kedam tang hut ongdung atum niliphan pulo chekloyon thombet ke chepaning ding nei ke lapen nonang ko ilom song ko alang li chepaning ding nei ke pusipulo sata lasu along bang ke lake suspension kali lagi mane expel pulo tang te lake itu mane laso party long bangke totally se terminate lo to laso pha amasini ni la hayalam ka to we rat along rat hong jai long ni che tham long lela lapen lai silo hini ben bang ke ni tum chuni riolo constituency committee hoi ben ami mo pen lame thanong kan li ningje pong no lumbajong sisi hoi ben ami ni tum chuning rilo tame ka chuning ria alam the ta me bang nang deng de lo ni tum pha lapen lahelo yo ka chuning ria lo ke dak ke to pajir mi ka duk ko be dolo de jeros kuri do sikhangon no lapen aku nili me thang amata aku ke to pen chuning ri pong lo ado we labang ke 21 July sini chuning ri pong lo lasi pini jasemen itu lalo mili setame keramtang hotame election ki thotang bang ku amasi ni tum nono bangke chingki chingwai thulo de dake pini bangalang tum koson ku pupen ma klar dakalam kachini ji phansang tum nang hang no den klar dakalam ni ta chethan nekang no lapen nilitum non jasemet labangso
nili tim punang koklo ba nili tuma song punang koklo la bangke setami jok dam mathari Rajen Timung ke BJP dun juyi Congress dun juyi buke national party ke dun de nitum regional political party bangke lake prabjin pen amahang thek da prang ko lo bang ho kalam lo ate ni tu ing hong bom lo ing hong sata bang ka chepe ke ing phani hang hedel Jelas lah, om tung Karbi no rat tung ke nang an 30 crore paisa juan det pula so lam tuana ho 30 crore tuliram rong pen chuan net boleh hadi hala kewan 30 crore kewan ku approve di nang piklang thapu bom lu nang tum through media hoi pen nami jitu ni kinang thek dun long atum la pe hala voice record hala 30c nang adjust tha 30c nang adjust tha bom hala paripit lem det hai full pidalo polote hara ko ma se doma chini bu hoyto alang nitum ajak ning ya se ke than eta hai mene edit kai editing thai kadung ga ja ta claim mi ma dedi la sala da clear alam itum thegam long po nili ke most welcome thoropot pithor no proba halalo tenge chini ko je komasi kiwan we la pen 30 crore atangka mamuli kali ti council budget ta non pine 100 crore ni ko ani antolang la song bang 30 crore ni phanang pidat bote hada council people lo dormha ki pipo ko people lo ka solai po 30 crore nang pidalo bote ni pahai lori a hok lo ni chipindak de oh MLA na pahai lawi ni kalima la si non jasemet ilitum kalili kalang lang alam si ni phanang bok lo la penili ka batai chuning rilo je paklang da 30 crore la helo jo approve po hai paklang la lo te ngini li kroi po ini bang tuan armu sih ya cetong itu ndak bang harus si bagdo itu ka cetong kado bi leader satum an la si do bi dak organize jar to mana choru par piklo jasemet jar jesong killing la pende ake hai coursing be alang tum han choru par piklo alang litum leadership kan sikini ladak itu hanang pangrum lo choru par piklo ke bang jilang ali anda itu constituency constituency inkorat trok tan itu langsung si kado be keng kam ke jori phasen tum cengel lo bang ceng tang lo already ang bonglong nang han la kursing timung along pen paisa curam det pata ko an ho kursing timung nili phan company tangkana chora pusini phana koi nang pile hai tangkana chora thik ase nang lijong se pini nang chelong nei polote nili phan personal nang chetong menang ching kinon kalimadi through media hoi pen kalili kalang langalam ne boge kam eloke preng anu tin duta hai meni mane ke dukana preng mane ke hem ke chikima preng mane ke jo lason si loan ke ena preng mane ke jo EMI a preng si preng jam chot ta ni ta hoi to alang long dokok ta hai po meni jong se lason do ke ni long wa chingkino press meet pha ben preng che hang po ke la ke leader mesen pu pu de hile la se amen na bang pene ki ir dokok la phan jo la hello la se ale la ando de mane chethanam tung de acala ang bonglong sersing be nang ni phan la press meet ke phalong nang ni phan da pina na sa bang karbok do la so thak ban pinaan arbok niliphan kya hai searching base tami hedi